Keramtang nipai ingkoi resi jakhongpu ningkan surihinira ingkoi raketom Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia Dipu Thanalong FIR kipia puthak Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia phan tangka kachu endun dopu kachingki voice audio viral that aputhak amina mama Dipu police station along case pidetlo case number 79/2023 IPC section 120B/420/500/511 RW section 67 UP 17 ek aron pen FIR kipi ateng pen patumi ni phai ingkoi rahini jakhongpo achiklo ningkan surihini ra ingkoi ra kithom arni Dipu police station inspector JS Khubong lapen sub inspector Dibo Pratim Konwar lapen staff doan chelangsi Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia phan nongno ke chokvek voice record kapa viral tangka kachu en dopu akoi kipivek abang phu amen larsit gogoi pusi pangthekpon lasi alang liphan kinep kangnang chia phan moran ansi Dipu police atum nep ingnang damsi Dipu thana along si dolo alang phan police atum karju kapater tok chia phan si saideng ponlo larsit gogoi inut BJP a party along sai claim abang phupusi thanpon Larsit Gogoi phan pherangke tum karjupon nangli Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia phan tangka ke en pon pen voice audio kapa viral aputhak nangli pilo puji pu karju ahut ke thak alam ke arona phansi kerabji phansi nili wanglo pusi pherangke athengno ningje pon tangte pherangke athengno PC ke thak dunma arju itha ককচোন ক্লিপটো বিষয় ককচোন কেনে কি এতিয়া নো কমেন্ট বিশেষকে আইনক মই সহায় কৰিছো আইনক না হেৰো মিছা কথা মই আইনক সহায় কৰিব কাৰণে আহিছো মই নিজে ভাবিছো লাচিত কিবা এটা ক আপুনি কিবা এটা ক না ষড়যন্ত্ৰ হ'ব পাৰে আপোনাৰ কিবা প্ৰচেছ আছে নেকি আইনক সহায় কৰিবলৈ মই আহিছো Kenang soda berta nonamat Karbi Anglong news channel along akimi pherangke nangji Dipu Bokajan Dua Barguri Dongka Wothadlangso Hamren Khanduli border Umlangpher Umpanai Dongmukak Humri Ignon Thare Gulab Singh Inghi technical and editor Karbi Anglong news channel mobile number 6002512305 All nilip youth penche pater pipon si HSLC lapen HS ki undun atumaphan karchopon. Lakha inkoy rapon nilip MAC accountancy ki parlo Chukiola Higher Secondary School along Jakhongpo niphai inkoy rahini arni ata porphai kre si malompen karcho arjai mek pangchengpon. Nilip aha waralong kadokawe sorkar lapen private school hum kepdo lapen higher secondary ta ihumdo. Laso angpong pen pining hello ke pas a percentage ki menai lapen aphai 85% anke pining hello satlang ke toktun pen ki undun aphai ke me pusi all nilip youth pen karcho ajai mega hut chethan pon Aluhi Sarpo Aman pen Sar Boson Rongphar Principal Diopani College lapen Phapangjang Aluhi Sar Bidison Rongpi Principal Longmirjeng College Dentakhat Anparta Manpen Aluhi Akehai Jackson Milik Rat Sai Klembangpu Lapen IGSSS Officer atum Chetong Dunsi Mesen pen Oso Maratum Kacharli Amonat Kapoprang Dun Thekji Lapen Lo Kacharli Pensi Pir Thekar Chabdun Thekji Pu Ninglu Chok Athon Roklok Alam Thepen Chithan Chimumpon Isi nilipaphan kachehok me alama bangki UPSC lapen net ki tuntang atum chetong dunsi ningkirung pon alam the chaidun All nilip you the chairman pen pherangke thengno kaning jepon ke Karbi Anglong Autonomous Council pen ke nilipaphan kelang kapanung binonglo lapen nilip aradaphan kanghon kangjinso awe puta akoi pipon Athema All nilip youth pen CEM Dr. Tuliram Rong hangaphat nilip along loka charli a osomara tumaphan karcho jialong nang cherapun thapu kachuning ri alamta lammarek hokpon pe la sopena jok theklong daklo Karbi Anglong Autonomous Council pen nilip arar phan kelang kapangkre do pame puke atheke kedamtang dolalang so LP school along tomon ke thepena jok school ahem thengpi baprai bench desk anta heno etc Karbi Anglong Autonomous Council Education EM upon Pinpur alo sitame bidamlo sita pini arnita Karbi Anglong Autonomous Council Education Department pen thangnat asai kedeng konpedet ki ningduklo puta pherangke athengno
Karbi Anglong Autonomous Council pen nilip aradaphan kilang kapang kre apot ning kiduk alam the chepaklang pon. Koilang mati pen Amos Teron, Karbi Anglong News Channel. HSLC lapen HS Sarlang ti na pen Karchopon lapen career guidance program nilitin pomba labang so program along nilito man pengal hisar ko mate chief guest chopapon do nilito chopapon lake birong ha alang principal of Diopani College lapen ke puthal do thalang nilito chopapon guest of honor division rong pia ke ha alang like principal of Long Region College Dindagha lapen bothone tum chopha pondothu invited guest Mr. Jackson Malik social worker kam excess officer alang ni tumsi pini pang so mailong na chetongon pen students atum han jumisen alang handakang lapen ke career guidance abutha stamelang ko itikang lo si pini labang so program along school ke pana chetong londo lapen ke higher secondary students atum pin yang citong dulu lapen ke labang so career guidance along students atum han linggit hege lalo alang atum akai along ke meji han ke charlie kuan se importance ma lahai puthak alang atum chini ponong lo pasini tum hen pan he pon Pini bangkuan cetong pon student. Pini students lok si 150 so se students ke pini cetong pon. Tangtai nang letum la bangso program mata jai mek pachun ponji phan nang letum la ini pen ku pi step ka deng basi pin la bangso jai mek pachun pon nang letum mane ka prek pen ka chirap dun do ma all ni lebut pen la bangso asai ka deng pon long ahok pet ke la lo pinangan aning kimi pen ka chirap dun atum do nilip along kaki nilip ang kaching hona bang atum stami amen ki nili jong pon pelo buat pistamin ning mi pen lapin aning kimi pen ning meaning do na chirap dun lapen ki well research atum nang chirap dun do lahai pen na jok sini tum pini labang so sai pichun pon long lo tangtai nang letum non la pini bang ka felicitation kam career guidance pulo non ke bang jilangar ni jasamer tum ni le bari so jang lo ka chari tum phan nang letum la orni le youth pen ku pi jai mek al tum farman deng pon jilang ke bang jilangar ni holo tum purthi nolom ke kenang suke kapet thang dali ke charli han lo kenang su si piningan bang ini tum nang me mati ning charong pi along si dolo tv polo mo pan thaglong lo je nili balong students atum ke fel ke kom pi gano bang poke ba trok na velo la an angbong exam pi dun pen putai chingthur pi gan lo la sinili tum all ni leviot pen na kenang dala lo alang litum phan litum tangka maha pen kini tum rabun ne da ta ahok pet bangke la thini tum ke do an pen agu la sinili tum mo pen pu bomson awareness program deng PG lapen ke career counseling la halong bang ni tum ka kita lang tum han ready la lapen la hai ba putha bani tum piponji lapen non ke wang ji aning kan phai ka chising me tum hasame tum coaching piponji all ni review ra hin pen lapen ni tum la so sai da tang da philate tum ka chising me do thu lake ni tum all ni review lo youth pandal ni tum ke claim ponji la pukali angkang pion se tum claim ponji phai chisik do la si isi ni ning ka matha e lapen all ni review pen ka matha la son do ho ni tum angkang pi matha na te long le ching hon nang kenang so la sini ri to matha lo je non ki bang journey bang rong asar nom phan an che hang pe si ni to ma long le phelang ka chirai kom ji apu thak bang bi sore chi pi pon ji la pela so long le tom ke the ki ding atom phan land and revenue department hon ponon forest som phan da ke hang pani phan chi sik pondu a the pi ponon maximum itum ni le balong forest area ke do tum dok pi kan lang pinya ni ta koila mati na ta pinang an ke forest ahawa ke puri do la pen ke pu saruti na ta pinang an forest along le long si puri do la tum pinya ni isi bang ke do thai bi posi do na koklo isi bang ke awareness ka bi pen si do koklo mini la si forest som hang pen tum ahok pet forest along le long do long ma do long le isilam lo la pen do de ko pilo ka hing no do ma de do de pen do mi ba do long bom jima la hai putha ka pa chini ji phan ni tum rong asar tum hello ke thei por rong asar do men ching ki than po alang do man hang si an te rong asar dom sa rong ami kar ha pa chi than ji phan si tum chi sik pon do tangta do si nang han kar yung tung non la Karbi Anglong autonomous council pan sita la pinning ke la quality education pan sila tu makimang do pan se slogan ke hang do sata non nilip long thak long bang ke ong dong la government school long samet ke single teacher do lang la sinong tum la bang so along or nilip yu tum pen la bang so long nang tum ko pilo ke pudun ji ga hokpet pudang man kokpo non du la bang so non e phong la bang so program pe chu nong ji phan ni tum hokpet lo MEC long dam lo MEC ning ki me pen chirap do la pen ke
council Karbi Anglong autonomous council pen ko ansi ni lepan ke Charlie anat pendang lok development ko ansi RDP mani tum theklong dak lo ni le tum ahok pe CM long dadam labang so program pe chunji phan ni tum la anso se RDPG la pen ke students sam hani parong pha ason ason claim ji pe tum sek polo puwa phita ni tum phan ke chuni ri dam teng pe ni tum phan lam ma sinang ni tum phan tangka mahakali bidi sore na tum phan ki tum de putai dak ma se theklong dak lo ni le pa phan ke council ke EEC pen ke na panung binong posini tum pudak ji la pen ke non students sa phan sini tum claim ke claim pi ne tum pok phan gali students sa tum phan sinang rap don de putai koson si quality education ke dak do po theklong lo ke dam ta inglong na ana pure the dak itum te bok te right ta school hem ka vi pendang lok bench desk ka vi pendang lok teacher ka vi pendang lok dola memorandum ke dam tangan ning kan itum pilo pinyar ni thang da vi non he jong dhola jan LP school ne ME school ne do hadak feel long theklong jang tum itip to mon theklo dak dak a bench desk na velo pulang de sining che char lap lo hadak ni litum all ni review pen chuni rido education em hanje nang litum project mela bang school hem repair tha pinyar ni thang nat akera pa vi tang le ko son lo quality education lo teacher dum ko son se